Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matuka. Wiper Anthony Kisoi ayasya kana ĩtambya yĩĩ nĩ wonany'o wa ũũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba. Victor nĩwathingĩlĩĩla kana ve na vata wa ene nthĩ ma Mumbuni kũendeea na kũũngama ĩtina wa mũteti wa kĩvĩla kya Wiper nĩ kana kũĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba nĩyanewa ndaĩa mbeange. Aikũlya kana maneena ndeto ii ĩvindanĩ ya ũmbano wa kũmũthokya mũtĩsya savalĩnĩ ya kũmantha kĩvĩla kĩĩ e ungu wa ĩtalũ ya Wiper. Nũndũ yu twĩ ĩvindanĩ ya kũminũkĩlĩlya i siasa sya by-election, nĩvatiele o less than 2 weeks. Yu nĩkwatya nũndũ wa sera ila siendee na kũtewa katika kĩsio na the political situation in Kenya, na mũno mũno in observation ya presidential visit ĩla ũkie Ũkambanĩ na wethĩa nĩ kwĩ na backlash nũndũ wa president kwenda aumangĩte mũtongoi wa Ũkamba Stephen Kalonzo wa Musyoka. Wesethĩa Akamba aingĩ mekũlilye makũlyo, na nũndũ twĩ na candidates very proactive na progressive, na syonie kana mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩle kũvũthw'a. Matongoew'e nĩ Mheshimiwa Mũtĩsya wa Ngai. Wonie kyeni na oona nũndũ e ndũũ na Stephen Kalonzo wa Musyoka na e ndũũ na ngavana Wavinya na twĩ ndũũ, twĩ ũsiano na e ndũũ pia na Anthony Kisoi. Na nĩ Mũkamba, ndo congratulate Mũtĩsya wa Ngai nũndũ nĩwonie wĩ ũseo aũngame na mbaĩ, na nũndũ we have a win-win situation. Ĩla mbaĩ yasinda, onake nĩwekata, nũketha asinda. Kisoi yasinda, mbaĩ nĩyasinda. Mũnyaka nĩwasinda. Kĩla Mũkamba nĩwasinda. Ona Mũtĩsya wa Ngai nĩwekata, nĩwasinda. Kĩndũ kĩla ngwenda kwasya ĩũlũ wa printing ya ballot paper, it is yet, ona kũtw'ĩka kĩu nĩ kĩndũ mũno mũno kĩ nthĩnĩ wa maofisa ma IEBC, lakini oyu tũũneena nĩ kana mĩtalatala yonthe nĩnĩkĩte na ngamaandĩkĩa valũa IEBC, kwoou nĩtũkwĩtha tũi update andũ maitũ kĩsionĩ ĩũlũ wa nyie kana etha ĩsyĩtwa yakwa, lakini yu vala nĩ from where I stand, oyu tũineena ĩsyĩtwa yakwa yĩketha vo, lakini na etha yĩvo, what we are going to do, twĩka civic education. Andũ ma Mumbuni nĩ asomu mũno, nĩmesĩ sura wakwa na nĩmesĩ sura wa Kisoi, nĩmesĩ kyama, nembo ya kyama kĩla nĩvo, nĩmesĩ na nembo ya kyama kya Wiper. Kwoou kando na siasa ithi syonthe syĩkwĩkwa, isu no syĩndũ imwe sya andũ o kũneenwa ndeto no kenda wĩsethĩa no mamekĩo news. Yu eka ala meũmantha news mamanthe news, ala tũũmantha ũtongoi wa kĩsio kitũ, ekai tũmanthe ũtongoi wa kĩsio kitũ, tũovosye andũ maitũ. Nũkĩte welcome my brother and my friend. Yes. Na the fact that ve the youth agenda ĩla tũendee na ũsukuma, twĩ o nake tondũ no tweaa ngewa, nĩw'ie nashukuru Ngai mũno ĩla ũkie wakatinĩ ũyũ, na naitũ tũtũme a very strong message kana youth can also lead, youth can also have a conversation, na maka sign pact ite no tetheesya ananchi na andũ ma mũthemba ũũ ta mheshimiwa my friend, Honorable Kalwethas. Tania vamwe ya tũ support kĩsio kitũ, na tũ support mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Thank you so much. Atongoi ma kanisa wa Presbyterian nĩmakũlya President William Ruto na atongoi angĩ anene methĩwe maitũmĩa ũneeni wĩ na ndaĩa na mayumanwa na ndeto sya kumangana na kĩvũthya yĩla meũneena na ene nthĩ. Reverend Michael Gichuhi aineena nĩwaelesya ndeto imwe siũtũmĩka nĩ atongoi na mũno mũsumbĩ syaĩlĩte kwĩthĩwa na ndaĩa nũndũ atongoi mekala kana ũtongoi wĩthĩawa ne wonany'o wa mwĩkalo wa kĩũteti nthĩ ya Kenya. Reverend nĩwakũlya President ethĩwe ngalĩkany'o nzeo na kwonany'a ndaĩa ũneeninĩ wake, ona yĩla ũkũneena na ateti ala angĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ũũmwe ona ve ivathũkany'o sya kĩũteti. Meshack David nũkũtũelesya. Reverend wa kanisa wa Presbyterian nĩwamũkũlya President William Ruto na atongoi angĩ ma kĩsiasa kũeka kũtũmĩa ndeto sya numangano kavinda kala meũneena na ene nthĩ. There is this issue of the language that is not so presidential. People standing in the podium and are using abusive language towards other leaders. It is not good. Reverend Michael Gichuhi asya kana ndeto sya atongoi, na mũno President, nĩsyaĩle kwonany'a ndaĩa, na mũno ndaĩa sya ovisi wa mũsumbĩ. Ayasya kana mĩtuo ya atongoi amwe yĩendee na kwananga maũndũ ma kĩsiasa vaa nthĩ ya Kenya. Gichui nĩwamũkũlya President William Ruto no kana kũtongoesya nthĩ ya Kenya na ngelekany'o na kwonany'a ndaĩa ona kavinda kala ũkũneenea asindani make ma kĩsiasa. Ayasya kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũete ũmwe vandũ va ivathũkany'o sya mawoni. Reverend Gichui ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyaĩle kũĩkĩĩthya kana mũvango wa ũiiti wa SHA nũũthũkũma vate mathĩna. Aneenea kĩĩ kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya Mzee Erastus Gichui, ũla ĩ mũtavany'a wa kanisa wa PCEA Juja Township, na ũla ethũkũmĩte vo mbee wa myaka 18. We advise as a church that we use a polite language, language that even our children, as they see the news, they will feel comfortable together with the parents. So we would advise that such a language, we refrain from it. Yes, it has come from the president himself, and it is all over the media. We advise as a church, because he is also Christian, he is a religious man, that he refrains from that. Nake Mzee Erastus Gichui nĩwamakũlya amũika kũsakũa atongoi mena ũĩkĩĩku na matonya kũtongoesya nthĩ ya Kenya na kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Now, I'm telling the young people that this country is ours. And we have one great advantage that is on our hands, that the leadership of this country rests on us. It's us to decide that person who will lead us. Please do not be misled by that person who will come with a lot of money telling you that the leadership is not in money. The leadership that we are looking for is that person of integrity, that person who will stand. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakũlya atongoi mathime ndeto na maimũnenga ndaĩa mũsumbĩ kwa kũete ũũmwe vaa nthĩ ya Kenya. Nĩwamũkathĩa President William Ruto kwa kĩthito kyake kya kũĩkĩĩthya kĩla Mũkenya nĩ mwĩanĩe, ateũsisya ivathũkany'o sya mbaĩ, ndĩni kana wĩa. Aikũlya ateti maikese kũlikĩlĩĩla ĩtambya ya President kũkwatany'a Akenya. Aineena Kindiki ĩngĩ nĩwasya vai mũndũ o na ũmwe ũtonya ũmanya ũnĩ wa nthĩ ya Kenya ateo Ngai, na kĩla kya vata nĩ Akenya kwĩkala na wĩkwatyo mũnene kwa kwĩka kĩla kyaĩlĩte vamwe na kũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto. Kwa wale ambao ni viongozi, tuchunge sana matamshi yetu. Mheshimiwa Rais amefanya bidii sana kuhimiza na kuleta umoja wa taifa letu la Kenya. Kama kiongozi wetu amefanya bidii kuhakikisha kila sehemu ya Kenya wanajisikia wao ni sehemu ya maana ya Kenya, isipokuwa mtu amezaliwa wapi, ni wa kabila gani, ni wa dini gani, ni wa rangi gani. Kwa hivyo, mimi nawaomba, wakati tunafanya mambo yetu, shughuli zetu kama wanasiasa na viongozi, tusiumize hiyo bidii ambayo rais ameweka kuleta taifa pamoja. Na mambo ya huko mbele, ule anajua peke yake ni Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anajua. But for now, we remain focused in doing the right thing, building our country, accounting for our time in office, and supporting our president, who is the vision bearer and the carrier of our country's unity. We support him to deliver. Naomba tuendelee kuombea rais, ako na mzigo mkubwa wa kubeba taifa letu mbele. Kila mtu anamtegemea. Wakulima wanamwangalia, walimu wanamtegemea, madaktari wanamtegemea, watoto wanamtegemea, akina mama na wazee vile vile. Tũisonga na mbee, namba nene ya mũika nĩyawetwa kwĩthĩwa yĩna mawoni me kĩvathũkany'o meũkonya maũndũ ma science na ũkunĩkĩli, vala ĩndĩ kwa ilovia na mawalany'o me mwanya kwawetwa kwĩthĩwa kwothotheete vanene amũika aya kũlea kwĩanĩsya ndoto syoo. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa maũndũ ma science, ũkunĩkĩli na wambĩlĩĩlya wa maũndũ kana innovation, Abdul Razak Shokat, nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na ene ianda mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o kũmakwata mbau amũika nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Challenges nyingi kama walivyoeleza ni upande wa funding, kupata zile research zao. Sometimes kuna upande wa regulation ama policies ama zile approvals, ambao ni kitu itashughulikiwa through collaborations with associations and the partner organizations that are dealing with research. What can we do more for the community? Kwa upande wa research, kwa upande wa innovation, kwa upande wa kuleta our community members into the mainstream in terms of zile huduma ambazo tunaweza kuwafanyia na vile wanaweza kushirikishwa katika mambo ya serikali kwa upande wa SHA na kadhalika, ili waweze kubenefit zaidi. And this is a solidarity to show that science is important, research is important, innovation is important, but most importantly, human resource is the cog in the wheel of achieving universal health coverage. There's a lot that is being shared, and we've discussed with collaboration and support of our leadership. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Mĩtinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ ĩndĩ kuma oyu. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala. Yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA, wa kelĩ wa matukũ 18 na wa kana wa matukũ 20. Ũka ũkomane na ndakĩtalĩ mũnene wa Nature Vital Clinic, Doctor Simon Kitusawa. Kwa maũvoo mbeange, no ũthoke kana ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũsesei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masakũ Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya makundi ma amwaitũ kũũya Mombasa nĩyũmbanisye milioni 10 kwa ĩvinda ya ĩtheo wa syumwa itatũ ila mavanĩĩe kũkwata mbau ũiiti wa aka na syana kũũya Gaza na kũla kwĩkumbĩlĩtwe nĩ kaũ mwingĩ. Makundi aa nĩmakũlya Akenya vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau matambũũkye kw'oko kwa ũlau kwĩ andũ aya, makĩelesya kana kĩĩ no kũalyũla kĩsio kĩĩ maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Maineena kana aineena mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya Voice for Palestine, Ahmed Sharif, nĩwaelesya kana kĩsio kya Gaza ta kĩendee kwĩkumbĩlwa nĩ maũndũ mathũku ta ikw'ũ, andũ kũkũwa kwoo, na kĩĩ kũtuma andũ mekala mate na wĩkwatyo. Vifo na maafa na dhiki yanayowakumba watu wale walioko Gaza. Na ni masikitiko makubwa sana kwamba kufikia saa hii tuko na watoto takriban 30,000 ambao ni mayatima. Majeruhi ni karibu 165,000. Na ukiangalia kwa kweli, hawa watu ni civilians, yani ni raia, wanahitaji kuangaliwa katika hali ya kiafya, wanahitaji kuangaliwa katika hali ya matibabu. Watoto wamepoteza wazazi wao, akina mama wamepoteza bwana zao, wanahangaika sana. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kama wanadamu kujitokeza, kuzungumza na kutetea haki ya hawa wanyonge ambao wanauawa bila sababu. Mimi ni mzazi na ni mama. Wakati tunaona watoto wanahangaika, watoto wanateseka, hawana matibabu, na tulipoletewa habari hizi tulisimama kidete kama wamama, uchungu ule wa mama kwa mwanae. Si lazima uwe umemzaa yule mtoto, lakini ule uchungu kama mama tunahisi, tukasimama sote wamama wa Mombasa kidete katika kuhakikisha kuwa tutafikia hiki kiwango cha milioni 10 zipelekwe Gaza kwa kusaidia watoto na kusaidia wakina mama wanaohangaika bila matibabu. Hebu angalieni utu wa binadamu. Wale wajamaa wanateseka ni binadamu kama nyinyi. Ni wanadamu kama nyinyi. Hawapati kula, hawapati hospitality, hawana nyumba ya kuegemea, kujilaza, watoto wateseka, watoto wachanga. Leo twaona katika ulimwengu nchi za Kiislamu na nyingine ambazo si za Kiislamu, zote zimesimama katika kupinga mauaji, dhulma wanazofanyiwa watu wa Palestina. Kumevunjwa sheria za United Nation, kumevunjwa sheria za ICC, kumevunjwa sheria za ulimwengu mzima. Ni lazima kwa kila mtu aliyoko hai katika hii dunia sasa hii kunyosha au kuenua sauti yake kupinga dhulma kama ile. Na nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ mũthenya ũmwe mbee wa timu wa aka wa mũvĩla wa maaũ wa Kambu Starlets, ũla nĩmo asindi ma mwaka mũvĩtu wa masindano ma kĩkombe kya Kibwezi East Super Cup, ala mombanaw'a kĩla mwaka nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua, kũtitiana na timu wa Police Bullets kĩwanzanĩ kya CID Training School mũsyĩnĩ wa Nairobi wa katatũ ũũ. Nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya, eĩtu ma timu ũsu wa Kambu Starlets nĩmoonany'a mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa ĩthaũnĩ yĩu na kũsyokethya na ũsindi kauntinĩ ya Makueni. Maineena ĩtina wa kwĩthĩwa na kĩkalo kĩ mwanya na mũvangĩthya wa mathaũ aya mũsyĩnĩ kwake kĩsionĩ kya Mang'elete, Makueni, athaũki asu nĩmawetie ũũ nĩ mwolooto mwĩthĩanu wa kumĩlya inengo sya amũika ila ikwamĩte isionĩ sya ndũanĩ. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ kavindanĩ kala timu wa Kambu Starlets ũkwatĩanĩie kũendeea kwĩka mazoezi kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ yĩĩ ya wakatatũ wa kyumwa kĩĩ, vala ĩneena na kameme ka kapteni wa kĩkosi kĩĩ, Mainda Mason. Ũwetie nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kwonany'a ĩthaũ ĩseo masindanonĩ asu ma kĩũnyanya. Last year nĩtwathaũkie Kibwezi East Super Cup ĩla ĩsponsĩtwe nĩ Kidero na twasinda. After twasinda nĩwatwathie kana tũkai ũthaũka, ambapo tũyaĩ sure nĩ timu yĩva ĩla tũkathaũkayo. But now it has come. Twĩsĩ twendete ũthaũka na timu nene, timu yĩna experience, o vala ithyĩ nĩtũtrainĩte na twĩ ready. Kuma twatavw'a ĩvinda yu, twasisye andũ asu mekwona mailye ko meũtũkũna, o naitũ twĩ ready kũmony'a no tũkũne mũvĩla ũsu kũmasinda. So we are ready, we've been training, timu yangu iko sawa, wako ready. Vala ithokya na moko elĩ mwolooto ũũ wa kumala timu ila syeeka nesa kũthaũka na timu ĩngĩ mũnene wa kochi kĩkosinĩ kĩĩ Lucy Njeri. Ũwetie nĩ ĩtambya ĩthĩanu kũĩmĩa na kumĩlya inengo ila ikwamĩte isionĩ sya ndũanĩ. Nitamshukuru mwenye atusponsor kwa saa hii yenye tunaenda kucheza, sababu si kawaida kupata mtu amejitolea kusaidia timu kwenda mahali. Sisi kama vile alitupromise kwenda kucheza, we feel hii ndio opportunity yetu kujionyeshana, tunaweza ama hatuwezi. Lakini sana sana mimi naaminia timu yangu tunaweza. So tunaenda kujiprove na pia yeye tumprovie that kitu ana support si ya bure. So pia sisi hii ni chance yetu ya kujitoa huku chini, tupande level ingine. Tutafeel vizuri sana tukitoka kucheza county league, tuingie ligi ingine. Tutafeel tu poa. Masindano aa ma Kibwezi East Super Cup methĩĩtwe maalanw'a kĩla mwaka nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua, vala wĩkĩte wĩw'ano na kĩlavu kya Tusker. Kwĩthĩawa kĩithaũka na asindi ma kĩkombe kĩu ũvandenĩ wa aũme na timu wa Police Bullets kwa ũvande wa eĩtu ala methĩwa maithaũka na eĩtu ma Kambu Starlets wa katatũ ũũ ũkĩte. Mũndũ wa football ya aũme na sign agreement na Tusker FC, wĩsethĩa nĩmo mentors ma timu ila sitũ talent ila tũkũenable kuma vaa Kibwezi. Nasyoka ĩngĩ na sign na polisi, kĩla wĩsethĩa the Kenya Police, police nĩyo ĩkũmanage ĩkwĩtha yĩ mentors ma football ya aka. Kwoou for that reason, nĩkyo kĩtumi this coming Wednesday, ĩndĩ Kambo Starlets meũthi Nairobi, makathaũke na CID, sorry, na makathaũke na Kenya Police, vaya vetawa CID Training School, South C Pavilion. Kwoou nyie ndiũmendea wakati mzeo, it is an opportunity there for them. Ĩla meũthi make expose, wĩsethĩa nĩmoonekana nĩ Kenya, nĩmamanyĩkana kana kũu kwitũ kwĩ talent. Vala nzika yo ĩsĩ kĩeleelonĩ kya kumĩlya inengo sya mũika ila ikwamĩte isionĩ sya ndũanĩ, Doctor Wambua aumya ũtao kwa atongoi ala mena inandũ na ala meũvanĩĩa masindano ta aa. Kwĩka ũu kũtethya mũika ĩndĩ ti kũmanthĩa ũatĩĩi wĩ w'oka. Ndonya ũkũlya ĩndĩ atongoi ala manengetwe mbesa, ona mateũtũmĩa mbesa, kwa ĩĩ nĩ personal initiative. Ũtũmĩa mbesa personal. Mateũtũmĩa mbesa syoo manengetwe kĩnandũ. Maĩle ũtũmĩa inandũ isu for the, wĩsethĩa nĩ ma develop syana, maivĩtũkĩthya. This money is not made for corruption. Nĩkwĩthĩwa waisya syĩndũ ila ikwenda kwĩkwa, waisya mũndũ ethaũka makakũna mwaka mũima, wĩthaũka league, na wamina, league yamina ũthela, ũguo mũndũ ũsu, timu ĩsu ĩnengiwe, kĩla mũndũ anengiwe, nĩmaanie mbesa, kĩla mũndũ anakwata silingi 100, ta angĩ ma Ngũma anakwatie silingi 27. Wethĩa mbaa ũthaũka mwaka mũima, mwaka ũsu ndũnengetwe tikiti, ndũnengetwe fare ya kũthi mathaũnĩ, wathaũka kĩndũ kĩkwĩtwa league mashinani, na wambĩka vu inengwa silingi 27. Thĩna ya kũlya isu syana syateseka ata? Na ĩndĩ yu angĩ maikwataa kĩndũ. Ndisĩ kana nĩmũkwataa kĩndũ, mũnaanie mwakwata kyaũ? Ndisĩ mũnakwatie mbesa syana ata we? Syana ata? Awa anakwatie silingi 14. Yu we, ma anakwatie 14, ma Ngũma anakwatie 27. Baada ya kũthaũka mwaka mũima, na ũkũkwata silingi 14. Ai, we Ngai nũkũmwĩw'ĩa tei ĩndĩ, ndisĩ ndonya kwasya. But what we are telling the atongoi nĩ kana atĩ maekane na ũlũsani ũsu wa kũya mbesa sya mwene nthĩ kwa syana isu sya kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ kĩsiasa, vate benefit. We need to take the sports further with the syana syonthe nĩ sya benefit. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, Mũtũtũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 7 syatilĩka ndatĩka 27, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti. Tinda nesa.